Балаяр, къарагъ кӀвачел, дуьз акъваз. Чи тарсуниз къе мугьманар атанва. Ша чна абуруз салам гун. Салам алейкум! Ацукь, балаяр, далуяр дуьзарна, гъилер вилик эциг. Гила гьарма вичин къуншидиз килигна хъвер багъиша. Чинал хъвер алайла, гуьгьуьлар ачух тирла, инсандиз гьич са кардикайни кичӀе жедач. Аялар, чи тарсуна къе рагъни ава. Ракъини чаз къе мадни чинивал гуда, гьакӀ хьайила чи гуьгьуьлар мадни ачух жеда. Исятда чаз чи играми дидейри гайи лезги литературадин тарс я. Тарс менфятлуди, хийирлуди, хъсан нетижа авайди хьун патал чна гьихьтин къайдаяр хвена кӀанда? Ша чна рикӀел хкин. Лагь, Рамазан. Дикъетдивди яб акална кӀанда. Машаллагь. Лагь кван, Лариса. Вири гъавурда акъадайвал кӀевиз ачухдив лагьана кӀанда. Машаллагь. Ахмедан лагьа. Лугьузвайдан гаф атӀана кӀанда. Лагь, Исмаил. Дикъетдивди яб акална кӀанда. Машаллагь, аялар. Зун куь жавабрал гзаф рази хьана. Чна чи тарс исятда, аялар, СтӀал Сулейманан цӀарарилай башламишда. Къачу карандашни кагъаз, илимдивай жемир яргъаз, накь гайи тарс жува-жуваз хкваш куьн рикӀел, балаяр. И шиирди куь гьикӀ гъавурда кьуна, аялар? Вуч лугьузва и шиирда? Лагь кван, Сулейман чан хва. И шиирда чаз лугьузва: илимдивай жемир яргъаз. Машаллагь, мад вуч лугьузва, Самира? И шиирда чаз мад лугьузва: накь гайи тарс рикӀел хкваш, балаяр. Машаллагь, балаяр, дуьз я. Ша гила чна алатай тарс рикӀел хкин. Чна фейи тарсуна гьи шиирдин винел кӀвалахнай? Чна алатай тарсуна Дарих хьана Бахтияр шиирдал кӀвалахна. Дуьз я, аялар. А шиирдин шаир вуж тир? Лагь кван, Регина чан руш. А шиирдин шаир Шихнесир Къапланов тир. Дуьз я, балаяр. А шиирдин кьилин кьегьал вуж тир? Лугьуда заз Эльмиради. А шиирдин кьилин кьегьал Бахтияр я. Дуьз я. И тарс вирида хъсан чирнавани, балаяр? Гъилер хкаж чирнава абуру. ЯтӀа чна исятда гьа тарс сегьнеламишда. Автор жеда чаз вуж, низ кӀанзава автор жез, Хадижаткай автор жеда. Так, муаллимникай жеда, ша Сулейман вун хьурай муаллим, Бахтиярни жеда чаз Ахмед. Буюр, доскадал ша. Дарих хьана Бахтияр, Шихнесир Къапланов. Муаллимди кьатӀана: Бахтияр къе секин туш. ГьикӀ ятӀани адахъ са себеб тахьун мумкин туш. Эхир хьана тарсуни, зенгер фена яргъаз кьван. Бахтияр, са геренда вун классда акъваз кван? Классрукди адавай хабар кьазва эркендиз. Вахъ вуч хьанва, чан бала, аквазвач вун секиндиз? Буба фенва нехир, са перем я алай, дидени авач кӀвале, са баде я авайни. Бес зун дарих гьикӀ жеда, селлер къвезва цавай. ГьикӀ атанвач хьайитӀа, куьмек жезва завайни. Муаллимди бейнидиз са юмшагъ нур авахьна, адан сивяй шад хьана, ихьтин гафар акъатна. Къадир авай бубадин кьегьал я вун, Бахтияр, ахлад кӀвализ, геж мийир, гузва за ваз ихтияр. Цифер кьатӀиз, рехъ кӀватӀиз, физва ам тек гуьнедай, булах хъуьчӀуь, таж кьилел, гьекь ава хьи ченедай. Классда авай аялри гьа шиирдай шикилар чӀугунва. Исятда, аялар, куьн фикир экрандал желб ая. Сад лагьай шикилдиз килигайла, куьн рикӀел гьихьтин цӀарар къвезва? Лугьуда заз Муслима. Муаллимди кьатӀана: Бахтияр къе секин туш, гьикӀ ятӀани адахъ са себеб тахьун мумкин туш. Дуьз я, балаяр. Гила килигзава чун кьвед лагьай шикилдиз. Килига кван, аялар, кьвед лагьай шикилдиз. И шикилдиз килигайла, куь рикӀел гьихьтин цӀарар къвезва? Лугьуда чаз Аслана. Къадир авай бубадин кьегьал я вун, Бахтияр, ахлад кӀвализ, геж мийир, гузва за ваз ихтияр. Гила чун килигзава пуд лагьай шикилдиз. шикилдиз, и шикил чӀугунвайди чаз Лариса я. Килиг, аялар, и шикилдиз килигайла, куьн гьихьтин цӀарар рикӀел къвезва? Низ чизва гьа кӀвалах? Лугьуда заз Амира. Цифер кьатӀиз, рехъ кӀватӀиз физва ам тик гуьнедай. Плащ хъучук тар хилел, гьекь авахьиз ченедай. Дуьз я, балаяр. Аялар, аялдиз бубадилай зурба кас авач. Буба кӀандайдаз ватанни кӀанда. Гьа ихьтин буба кӀандай рухваяр чахъ лезгийрихъни гзаф ава. Гьабурукай сад Зульфикъар Къафланов я. Зульфикъар Къафланован шииррихъ галаз къе чун, адан уьмуьрдин рекьихъ галаз таниш жеда. Зульфикъар Къафланов, аялар, Шихнесер Къафланован гада я. Исятда чна уьмуьрдин рекьикай чаз суьгьбетда Фатахова Заиради. Зульфикъар Къафланов. Зульфикъар Къафланов Шихнесерович 1947 лагьай йисуз Докъузпара райондин Миграгъин хуьре шаирдин хизанда дидедиз хьана. Ада хайи хуьруьн юкьван мектеб ва Москвада литературадин институт куьтягьна. Жуьреба-жуьре идарайра, писателрин союзда кӀвалахна. Алай вахтунда ам Самур журналдин редакциядин къуллугъчи я. Зульфикъар Къафланова аял чӀавалай шиирар теснифзава. Адан яратмишунрин кьилин темаяр хайи ватан ва халкь, дуьньядин дегиш жезвай гьалар я. Аялар, Зульфикъар Къафланован шиирар лезги газетриз, кард журналрин чиниз мукьвал-мукьвал чапзава. Зульфикъар Къафланова вичин бубадин ирс цӀийи шартӀара устадвилелди давамарзава. Зульфикъар Къафланова шиирар лап жегьил чӀавалай кхьиз башламишна. 1975 лагьай йисуз армиядин жергейра авайла, ада сергьятдал акъвазнавайла ихьтин шиир теснифна. Йиф хъуьтӀуьнди кьунва чилер муркӀади, мекьи туш заз алатӀани постунал. Ажуз жемир лагьанай заз бубади, рагъ хьун патал хайи чилин цавара. Гьа и шиирдайни, балаяр, чаз аквазва Зульфикъар Къафланова вичин бубадиз гьихьтин гьуьрмет ийизватӀа, гьада вичин бубади гайи буйругъ намуслувилелди кьилиз акъудзаватӀа. Зульфикъар Къафланован шиирар чи классда авай аялри регьятдиз, ашкъидалди лугьуда. Ша чна адан шиирар рикӀел хкин. Гьихьтин шиирар атана чаз, балаяр? Гьихьтин шиирар атана чаз? Лагь кван, Амир. Ватан шиир. Ватан шиир. Ни рикӀел алама Ватан шиир? Лагь кван, Эльмира, чан руш. Ватан рагъ я, Ватан багъ я, игит хайи дидедин, Ватан гур я, Ватан сур я, мейит хайи дидедин. Мад гьихьтин шиирар чида чаз? Лагь кван, чан руш Лариса. Чир хьухь, бала. Чир хьухь, бала шиир ни рикӀел алама? Лагь кван, Амир, кӀевиз лагь. Чир хьухь, бала. Ватан авай гъвечӀи инсан ватансуздан кьилел жеда. Са чӀавузни ви кӀвал, хизан ватансуздан винел, рикӀел жедач. Машаллагь, балаяр, аялар. Зульфикъар Къафланова вичин шиирра къенин югъ, ватан авай гьалар дериндай ахтармишдай мумкинвал гузва. Шаирдин гъалаба ватӀалар чавни агакьарзава. Зульфикъар Къафланова гзафни-гзаф ватандикай шиирар теснифнава. Ша, балаяр, чна ватандикай мисалар рикӀел хкин. Лагь кван, Заира. Дидедивай къакъатайди ирид йисуз шехьда, ватандивай къакъатайди уьмуьрлух шехьда. Ватандикайни гъурбатда чир жеда. Ватандин сергьятда акъвазнавайбуру кьиникьикай кичӀе жедач. Ватан кӀанидаз дидени кӀан жеда. Ватан хвейиди ватандини хуьда. Ватан дидейризни диде я. Диде такӀандаз ватанни кӀан жедач. Ватан авачир инсан сес галачир билбил я. Ватан иман я. Гьар са касдиз вичин ватан ширин я. Ватан авачирдаз девлетди чӀам гудач. Ватандин къадир авачирдаз вичин дидедини къадир жедач. Ватан авачирди имансуз жеда, хажалат чӀугвадай кьван дармансуз жеда. Баркалла, балаяр. Ватандикай шиирар кхьин тавур гьич са шаирни авачирди я. Исятда чна Седакъет Керимовади кхьенвай «Ватан вуч я» шиирдихъ яб акалда. КӀелда чаз Самиради. Буюр, яб акала. Седакъет Керимова. «Ватан вуч я». ЧӀал амачтӀа, ватан амач. Халкь авачтӀа, ватан авач. Ватан диде, ватан кӀвал я. Авач, амач хьайитӀа чахъ, чи мез лал я. Эй, лезгияр, кӀевиз хуьх кӀвал, кӀевиз хуьх чӀал. Ватан кӀвал я, ватан чӀал я. Ватан вуч я, чидачтӀа ваз, и чиликай атӀана кӀвач яргъариз вач. Маса накьвар, маса халкьар, маса элер, маса вилер акурай ваз. Маса чӀалал рахадайбур, къармасакӀа ракъурдайбур акурай ваз. Ингье, са къуз, кузни хкӀуз, яргъарай хьиз ви япариз лезгинкадин ван атайла, ви чанда са зул гьатайла, вахъ дердияр агатайла, рикӀ чандивай къакъатайла, жузада за: я лезги хва, я лезги руш, ватан вуч я, чидани ваз? Ви япариз гьатнани лагь и манидин верцӀи аваз. Жаваб течиз амукьда вун, ватан вуч я лугьуз жедач. Акьул авай ксунивай ам авачиз эхиз жедач. Вад гьарфуникай туькӀуьр хьанвай гъвечӀи са гаф ава: ватан. Чи рикӀера дидедиз тай чӀехи са гаф ава: ватан. Машаллагь, Самира. Аялар, и шиирда квекай рахазва, ни лугьуда заз? Лагь кван, Аслан. Шиирда чӀалакай рахазва. Мад квекай рахазва и чӀал шиирда? Лагь кван. А шиирда дидедикай рахазва. Мад квекай рахазва? Мад а шиирда ватандикай рахазва. Дуьз я, балаяр, диде, ватан, чӀал, и пуд гаф чаз багьа гафар я. Абур чна гьамиша рикӀера хвена кӀанда. Диде, аялар, кӀани кӀараб квай инсан я, чӀала чи ватандин тарих хуьда. КвадрайтӀа зи лезги чӀал, дидедин нек гьарам жеда. Халкьарадал хьурай кӀватӀал, чи ватан мад тӀарам жеда. Зи лезги чӀал, захъ авай сад, дидед никӀед галайди я дад. Вакай рахаз зун галатдач, вун рикӀелай гьич алатдач. Гьа и шиирдани чаз аквазва, аялар, диде, ватан, чӀал еке алакъа авай затӀар тирди. Чна абуруз важиблу фикир гузва. Аялар, хуьр, ватан вилик тухузвай кьегьалар чахъ чи райондани гзаф ава. Завай гьабурукай са шумудан тӀвар кьаз жеда. Имам Яралиев, меценат, гьар са кӀвалахдал чи районди ада вичин пай кутунва. Салман Бабаев, аялар, вичин хайи хуьре Салман Бабаева пуд мертебадин школа эцигзава. Бес им ватан кӀан хьун тушни? Нариман Шамсудинович, аялар, чи район шегьердиз элкъуьрзава ва чӀал хуьн патал еке пай кутунва. Энрик Муслимован, аялар, гьа чи хуьре хана, чӀехи хьана, чи школа куьтягьна, исятда ам министр хьанва. Гьада чи райондиз, хуьруьз гзаф фикир гузва. Жибраил Агамирзоевич, аялар, куьне хьиз чи школа куьтягьна, хъсандиз вичиз кандидат тӀвар къазанмишна, са шумуд йисара районда къуллугъчивал авуна, алай вахтунда чи школадин директор я. Жабраил Агамирзоевич кьиле аваз чи коллективди гъил гъиле кьуна, чи школадин аялриз хъсан тербия гузва ва гьар са илим дериндай чирвилер гузва. Чи райондаш Гьамидуллагь Исмаилович, аялар, 1990 лагьай йисалай инихъ адакай халкьдин депутат хьанва. Халкьди адал ихтибарнавай кӀвалах намуслувилелди кьилиз акъудзава. Ша чна гьадахъ яб акалин. Са инсандиз вуч акъатай муг авайди. Зазни виридалайни ширин я жув акъатай муг, са гъвечӀи дагълар авай хуьр, Чуьхвер хуьр, и чи Кьасумхуьруьн район. Гьа жув акъатай мукалди за зурба дамах ийизва. Зун гьина хьайитӀани, гьина кӀвалахиз хьайитӀани, маса уьлквейрани кӀвалахиз хьана за, Польшада, Афгъанистанда, гьина зун хьайитӀани, гьамишанда зи рикӀел аламукьдай Чуьхвер хуьр, Кьасумхуьр. Заз генани лугьуз кӀанзава, чун са зурба бахт авай инсанар я, чаз ихьтин девлетлу чилер гана, девлетлу вацӀар, дагълар гана, чун яшамиш хьун, чи диде-бубайрин, гьабуру чаз тун везифаяр, гьабуру чаз тун келемаяр кьилиз акъудзавай инсанрикай я чун. Ну, заз лугьуз кӀанзава, за гьамишанда гьа ихьтин зал ганвай халкьди тапшурмишнавай кӀвалахдал зун пара шад я. За гьамишанда зав жедай куьмекар райондиз, вири кӀвалахар ийизвай. Заз лугьуз кӀанзава, зи чӀехи везифа, за чӀехи агалкьунар абур я хьи, зун халкьдин депутат яз, и райондиз завай жедай куьмекар авун. Зав жедайбуруз за газ гъун, экв гун, муькуьбур гьамиша ийин ийизвайди я, зун гьа халкь кьулухъ акъвазни ийизвайди я, акъвазунни гьам зи зурба бахт. Аялар, ватандик вичин пай кутур, ватан патал чан гайи инсанар халкьдин рикӀелай гьич садрани алатдач. Исятда, балаяр, чна ял ягъунин декьикьа кьиле тухуда. Къарагъ вири кӀвачел. Далуяр дуьзарна, иердиз акъваз. Чун хилер я чи девирдин таралай, чи далуда тарих ава эркинриз. Лезгияр я дувул фенвай деринриз, туш рехъ квахьай фарфалагар гаралай. Ацукь, чан балаяр, далуяр дуьзарна, гъилер вилик эциг. Ни лугьуда, аялар, чаз? Къе гзафни-гзаф чун къе тарсуна квекай рахана. Лагь кван, Сулейман, чун квекай раханатӀа? Чун гзафни-гзаф къе ватандикай рахана. Дуьз я, аялар. Гьар са инсандиз вич яшамиш жезвай ватан ава. Сифтени-сифте адаз вичин диде-буба, кӀвал, куьче кӀан жеда. Ахпа адаз вичин хуьр, район кӀан жеда. ГъвечӀи ватанар агатайла, чаз арадал чӀехи ватан къведа. Чан балаяр, и йис гзаф важиблу юбилейный йис я. Чи Дагъустандин автономия кьабулайдалай кьулухъ 100 йис тамам хьанва. Чун лезгияр я. Балаяр, чун чи ата-бубайрилай атай накьварал яшамиш жезва. Им чи лезги ватан я. Гьа идакай Зульфикъар Къафланова шиирни кхьенва. Ша чна гьа шиирдин винел кӀвалахин. Аялар, а шиирда чаз ихьтин четин гафар гьалтда. Фер, им ара лагьай гаф я. Девриш, сиягьатчи, ина-ана авай инсан лагьайтӀани жеда, аялар. Урусдал таржум авурла, гьадаз лугьуда путешественник, азаб, четинвал лагьай гаф я. Ктабриз килиг, аялар, 82 лагьай чина «Лезги ватан» шиир ава. «Лезги ватан». Яб акала, аялар, куьне тупӀар эциг. Зи лезги чил, лезги ватан, фер фейиди кӀарабрай. За хуьда, эхь, сес ви патан, кайитӀан жув азабра. Вун галачиз девриш я зун, уьмуьр чӀулав итим я. Анжах са вав вердиш я зун, тек вун галаз итим я. Амукьдалди етим хьана, яд уьлквейрин рекьера, зун ярх жеда итим хьана, ватан гьави хирерал. Вун зи фу я, ядни я зин, зи зул, зи кьуьд, гадни я зин. Заз экв гузвай гуьзгуь масан, зи лезги чил, лезги ватан. Чан балаяр, сад лагьай бендинихъ яб акалайла, ана кхьенвай аялар фер-фейиди кӀарабрай. И цӀарарин куь гъавурда тваз кӀанзава заз. Чан балаяр, чи лезги миллет кьве патал пай хьанва. Са пад Дагъустанда, муькуь падни Азербайжанда ава. Чи миллет къакъатнава, бес им кӀарабрай фер-фин тушни? Гьа и кӀвалах, аялар, гзаф шаирри чпин шиирра раижнава. Исятда чна Вадим Жамалдинова кхьенвай «Заз кьве пата ватан ава» шиирдихъ яб гуда. Чаз гьанайни аквазва чи лезгияр къурабадай кьазвайди. КӀелда чаз Регинади. Заз кьве пата ватан ава, са дердинал физ тежедай. Дердер, гъамар пара хьанва, гьич меслятдал гъиз тежедай. Азербайжан, Дагъустанда кьве патани шезва лезги. Садни авач гьахъ дуванда, къурабадай кьазва лезги. Вадим Жамалдинова вичин шиирдани лугьузва, аялар, кьве патани шезва лезги лугьузва. Исятда кьвед лагьай бенд кӀелда заз, низ кӀелиз кӀанзава, кӀела кван, Аслан, ван акъудна, чан хва. Вун галачиз девриш я зун, уьмуьр чӀулав етим я. Анжах са вав вердиш я зун, тек вун галаз итим я. И бендини гъавурда тваз кӀанзава заз куь, аялар. Вун галачиз девриш я зун лугьузва. Вун галачиз, зун, ватан галачир инсан са кесиб ина-ана авай инсан я, балаяр. Вун галаз хьайитӀа, лугьузва, зун итим я. Вун галачиз хьайитӀа, лугьузва, зун етим я лугьузва. Аялар, шаирди вичин кӀанивал иллаки гужлудак кваз гьи цӀарарай чаз къалурзава? Ни кӀелда заз гьа цӀарар? КӀелда заз гьа цӀарар Эльмиради. Вун зи фу я, ядни я зи, зи зул, зи кьуьд, гадни я зи, заз экв гузвай гуьзгуь масан, зи лезги чил, лезги ватан. Машаллагь. Аялар, чун къе экрандизни килигна, ктабдайни кӀелна, чи вилер галат хьанва. Ша чна вилерин упражненияр тамамарин. Къарай вири кӀвачел. Машаллагь, балаяр, ацукьа, далуяр дуьзарна, гъилер виликди эциг. Исятда, аялар, чна са яратмишунин кӀвалах кьиле тухуда. Чна синквейн туькӀуьрда. Синквейн вуч ятӀа ни рикӀел хкида заз? Лагь кван заз, синквейн вуч ятӀа, Хадижа, чан руш? Вад цӀарцӀикай ибарат хьанвай шиирдин къайда. Дуьз я, аялар. Ша чун килигин, куьне фикир гила экрандал желбая. Сифте чна, аялар, сифте гьа цӀарцӀе вучар жагъурна кӀанда, вуч жагъурна кӀанда, ни лугьуда заз сифте вуч я? Лагь кван, Исмаил. Сифте жагъурна кӀанда существительное. Дуьз я, са существительное жагъурна кӀанда. Ни жагъурда чаз существительное? Лагь, Самира, чан руш. Вуч? Вуч, ватан. Дуьз я, аялар. Кьвед лагьай цӀарцӀе чна вучар жагъурда? Лагь кван, Сулейман, чан хва, вуч? Кьвед лагьай цӀарцӀе чна кьве глагол жагъурда. Кьве глагол жагъурда. Жагъура кван, низ чизва глаголар гъилер хкажзава? Лагь, Рамазан, вуч ийида? Вуч ийида, хуьда. Машаллагь, мад вуч ийида, Самира? Вуч ийида, къуллугъ ийида. Къуллугъ ийида. Дуьз я. Гила чна пуд лагьай цӀарцӀе гьихьтинди суалдиз жаваб гуда? Гьи чӀалан пай я, аялар, ни лугьуда заз? Лагь кван, Заира, вучар, гьи чӀалан пай жагъурда чна? Пуд лагьай цӀарцӀе чна прилагательное жагъурда. Жагъурна кван, пуд прилагательное жагъурна кӀанзава. Лагь, Аслан, гьихьтинди? Гьихьтинди, масанди. Гьихьтинди, Ахмед. Иерди. Мад гьихьтинди? Гуьрчегди. Гуьрчегди. Кьуд лагьай цӀарцӀе, аялар, чна жагъурна, туькӀуьрна кӀанзава предложение. Ша чна предложение туькӀуьр чи ватандикай. Низ чизва хъсан предложение? Амир, лагь кван, чан бала. Заз ватан масан я. Заз ватан масан. Мад са предложение туькӀуьрин кван чна, лагь кван, чан руш. КӀан хьухь жуван ватан гуьзел. Машаллагь, балаяр. Гила чна вад лагьайди жагъурна кӀанда синоним. Низ чизва ватан гафунин синоним жагъурзава? Муслима. Ватан, диде. Мад жедани, аялар? Ватан, лагь кван, чан хва. Ватан, макан. Машаллагь, балаяр. Синквейн чна туькӀуьрна. Исятда чна жуьтерин кӀвалах кьиле тухуда. За квез, балаяр, карточкаяр гуда. Куьне гьа карточкайра авай суалриз жавабар гана кӀан жеда. Гьана авай суалар кӀелна, балаяр, жавабар гьазурна кӀанда. Куьне гьазурна, я? Гьихьтин суал авай квез? Чи ватан квелди девлетлу я. Чи районда гзаф шаирар ава. Машаллагь, рази я зун. Гила куь суал гьим я? КӀелда за. Вун галачиз девриш я зун. Куь цӀарарин гьи гъавурда акьазва? Ватан галачиз хьайитӀа, зун ина-ана къекъвезвай са кесиб я. Машаллагь, зун рази я куь жавабдал. Ина куьтягь, Самирадин куьтягьнава. ГьикӀ гъавурда акьазва вун фер-фийиди кӀарабрай? Чи лезги халкь кьве патал пай хьанва. Сад Дагъустанда, муькуьдини Азербайжанда ава. Са пай Дагъустанда, муькуь пайни Азербайжанда ава. Машаллагь, ацукь, зи руш. Ибурун суал ихьтинди я: Зульфикъар Къафлановаз вичин ватан кӀанзавайди гьи цӀарарин къалурзава? Вун зи фу я, ядни я зи, зи зул, зи кьуьд, гадни я зи, заз экв гузвай гуьзгуь масан, зи лезги чил, лезги ватан. Машаллагь, рушар, лап хъсан лагьана. Куь суал язва: лезгияр гьи районра яшамиш жезва? Жаваб це. Лезгияр Сулейман-Стальский, Хивский, Кьурагьский, Ахтырский районра яшамиш жезва. Дуьз я, машаллагь. Куь суални язва: ватан вуч лагьай гаф я? Жаваб це. Ватан чун хана ва чӀехи хьанвай чка я. Машаллагь, дуьз я. Ватан гуьрчегарун патал куьне вуч авуна кӀанда? Чна михьи хвен кӀанда. Машаллагь, дуьз я, зун куь жавабрал гзаф рази хьана. Исятда, балаяр, чна дестейрин кӀвалах кьиле тухуда. Дестеяр кӀватӀ хьухь кван, балаяр. Исятда за квез шикилар гуда. И шикилрай куьне куь ватан куь вилерай гьикӀ аквазватӀа, куьне ватан гьикӀ гуьрчегардатӀа чаз къалурда. Эхирдай куьне проектный кӀвалах гафаралди тестикьарда. Ибур квез, балаяр, кӀватӀан, квез. Самое большое это. Вахт хьана, аялар. Гьазур хьана? Гьазур хьана? Гьа, са дестеди куьтягьнава. Куьне гьихьтин гафарал куьн проектный кӀвалах тестикьардатӀа, чаз лагьана кӀан жеда. Яб гузва. Берекатлу чуьллер ава, къуьлуьв ацӀай чилер ава. Къацу багълар, кӀамар ава, лезги нехиш, гамар ава. Ви гуьрчегвал садахъни жеч, чан зи хайи диде ватан. Еке чуьллер галаз гегьенш, мадни хьурай вун авадан. Машаллагь, балаяр, зун куь проектный кӀвалахдал рази хьана. Рекьер, муькъвер, бине ава, ручал ятар, чешме ава. Дагъустанда гьуьрмет ава, чи район я, девлет ава. Уьмуьрда заз кӀани шейэр пара ава, абурукай азиз ватан сад я вун. Чи цӀийи туькӀуьрнавай рекьера вири халкьар, вири дустар шад я чун. Машаллагь, балаяр, зун куь кӀвалахдал гзаф рази хьана. Гила, аялар, вирида экрандал фикир желбая. КӀвалин кӀвалах, аялар, шиир хъсандиз кӀелиз, эхиримжи бенд хуралай чириз, куьруь сочинение кхьиз. Аялар, за квез мад са ихьтин уьмуьрлух тапшуругъ гузва. Куьн гьиниз фейитӀани, куьн диде-буба, куьн ватан, чӀал гьич садрани рикӀелай ракъурмир. Аялар, куь вилерик карточкаяр ква. Тарс бегенмиш хьайи, тарсунин гъавурда кьур, четинвилер гьал тавур аялри кьве карточка хкажна кӀанда. Тарсуна четинвилер хьайи, суалриз жавабар гуз тахьай аялри са карточка хкажна кӀанда. Буюр, хкажа. Заз аквадай гьал, вири тарсунин гъавурда кьуна, виридаз тарс бегенмиш хьана. Я балаяр, заз квез лугьуз кӀанзава, къе за квехъ яб акалайла, заз куьн мадни гзаф кӀан хьана. Заз чир хьана квекай хъсан, ватан кӀандай, ватан вилик кутадай кьегьал рухваярни рушар жедайди. Балаяр, къенин тарсунай хъсан иштирак авунай за квез виридаз вадар язава. Эциг карточкаяр, балаяр. Гила вири аялар къарагъ кӀвачел, дуьз акъваз. И капал, балаяр, куьне тарсуниз къведалди авай чирвилер эциг. И капални куьне тарсуна къачур чирвилер эциг. И чирвилер куьбур я. Абур гегьеншарун патал журналар ва газетар кӀелна кӀанда. Куьн сагърай, тарсуна иштирак авунай.